Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bosku. Kembali lagi bersama channel saya Super di Alatas. Hari ini kita ke hutan lagi, bosku, untuk dongkel bahan bonsai serut, bosku. Ini sudah banyak bahan serutnya, bosku. Kita cek dulu, bosku. Bisa ya? Bisa menimur. Lang, lagi di tamoy, sila. Tadi sudah terang, bosku, ternyata hujan lagi, bosku. Ini sudah pindah lokasi, bosku. Baru nyampe sudah hujan lagi, bosku. Tuh, payah ini, bosku. Sudah 2 kali kena hujan ini, bosku. Mudah-mudahan nanti bisa masih dapat bahan bonsainya, bosku. Tuh. Risiko pemburu kayak gini, bosku, kena hujan, bosku. Lumayan besar, bosku, hujannya, bosku. Nunggu redah dulu, bosku, nanti berangkat lagi. Kalau nggak dapat ya bukan rezekinya sudah, bosku. Oke, bosku, kita lanjut. Sudah terang, bosku. Masih agak mendung tapi, bosku. Cari di sekitar sini saja, bosku. Ini bahan serut, bosku. Kita cek dulu, bosku. Barangkali bermotif, bosku.
lurus akarnya bosku. Potong di atas saja bosku. Masih agak susah bosku. Nah, mau tak potong-potong dulu bosku. Biar enggak terlalu ribet bawanya bosku.
lumayan bosku. Ini mungkin potong sini bosku. Oke bosku. Oke bos, kita lanjut ke bahan yang lainnya bosku. Barangkali masih ada yang lebih bermotif. Ini juga bahan serut bosku. Saya mau cek dulu bosku. Dapat bengkoang bosku. Ini bosku. Kalau di sini nggak dijual bengkoang bosku. Di hutan banyak. Barangkali teman-teman ada yang mau, bisa tinggalkan komentar bosku. Nanti saya carikan bosku. Di sini banyak ini pohon bengkoang semua bosku. Ini buahnya bosku. Mungkin ada yang mau bosku. Bisa tinggalkan komentar bosku.